Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala, nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bikitabihi fid darain. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa ba'du qala. Sampai di mana rendah? Di Okey. Wa ba'du qala, di atas ya, paragraf atas ya. Barang siapa mendustakan Nabi itu. Awal lagi. Atau menafikan ilmu yang buka surat 15 paragraf berapa? Kau punya paragraf kedua. Ada pun yang memutuskan Islam di sana banyak lagi luar belakang di situ. Okey. Wa ba'du qala musannifu rahimahullahu ta'ala, seperti menafikan asal ilmu Allah subhanahu wa ta'ala atau menafikan ilmunya akan juz'iyat atau mengisbatkan sifat yang dinafikan daripadanya ijma' seperti warna dan berhubung dengan alam dan bercerai daripadanya, atau mendustakan Nabi atau malaikat atau meringan-ringankan keduanya atau menyembah keduanya, dan jikalau dengan bersenda-senda sekalipun. Maka barang siapa mengata dengan sesuatu daripada segala yang tersebut itu, jadi kafir. Sama ada dikatanya dengan i'tiqad, atau dengan bersenda-senda, atau dengan bantahan, seperti diketahuinya akan yang hak, tetapi enggan ia daripada mengikrarkan dia. Hanya diikrarkannya yang tersebut itu jua. Dan barang siapa mengata kalimah kufur dan disangkanya bahwasanya ia menghendaki yang lain daripada yang dikatanya, maka orang itu jadi kafir pada zahir dan batin. Demikianlah yang disebut Syekh Muzajjid di dalam kitab Ubab ay Ibab, dan yang disebutkan Syekh Ismail Ibn Muqri dan Syekhul Islam di dalam Raudhut Talib dan syarahnya Asnal Muttalib. Barang siapa mendustakan Nabi atau menyangkal satu ayat daripada segala ayat Al-Quran yang ijma' segala ulama atasnya mengisbatkan dia, atau menambahi satu kalimah di dalam Al-Quran serta diiktikadkannya akan dia satu ayat daripadanya, atau meringan-ringankan Nabi dengan menyumpah ay menyampah atau lainnya, atau diringan-ringankan sunnah Nabi seperti bahawa dikata baginya, kerat olehmu kukumu karena mengerat kuku itu sunnah Nabi, maka jawabnya, tiada mahu aku mengerat dia, dan jika ada ia sunnah Nabi sekalipun, maka orang itu jadi kafir.
Nah, kita sambung lagi buat cerita jadi kafir saja sekarang. Ya. Kita sambung, kita bincang cerita jadi kafir. Nah, sedangkan cerita jadi kafir ini sesuatu yang sangat digeruni oleh umat Islam, oleh orang-orang beriman. Tapi walaupun digeruni, nah mereka bergelumang dengan kekafiran tanpa sedar. Kan? Dia gerun pada satu sisi, tetapi bergelumang pada satu sisi yang lain. Semuanya kerana jahil. Semuanya kerana tidak tahu. Semuanya kerana tidak mengambil tahu. Ya kan? Sedangkan kita belajar sudah tuntutan memahami, ya, tuntutan mengambil tahu dan memahami hal-hal ini bermula sebelum kita balik. Ya kan? Disebut dengan taklif. Nah, taklifnya bermula kepada setiap individu muslim, mukmin muslim, ya, sejak akil balik. Nah, ini berarti sebelum akil balik kita tahu sudah, kita belajar sudah tentang ini yang kita sebutkan ini, ya. Nah, ketika dia akil balik, nah dia mukallaf, dia memikul tanggungjawab, gitu kan? Nah, itu sisi lain disebut memikul beban syarak. Nah, antara beban syarak itu yang kita bincangkan tadi, yang kita sebutkan tadi. Ada perkara yang boleh menyebabkan jadi kafir, gitu kan? Yang boleh menyebabkan batal iman kita, batal Islam kita. Ya, sama ada dengan perkataan kita, dengan perbuatan kita, dengan i'tiqad kita, dengan bantahan, dengan bersenda gurau kita. Nah, ini merupakan ketetapan-ketetapan syarak ataupun disebut sebagai taklif yang mesti dipikul oleh orang yang beriman. Ya. Nah, justru yang beriman itu kita. Yang beriman itu saudara-saudara kita di luar sana. Bezanya mereka memikul taklif dalam keadaan jahil. Bahaya itu kan? Dan mudah-mudahan kita memikul taklif dalam keadaan berilmu. Faham kah? Nah, itu. Dan kita sambung perbincangan kita, pengajian kita. Tetap saja di fasal yang kedua. Ya. Kita di fasal yang kedua yang membincangkan tentang perkara-perkara yang boleh memutuskan Islam atau memutuskan iman. Boleh memutuskan Islam, nah itu sebutan secara amaliyah. Boleh memutuskan iman, nah itu sebutan secara ilmiah. Ya kan? Nah, pada kesimpulannya menyebabkan kita jadi kafir, menyebabkan kita jadi murtad, menyebabkan kita jadi binasa iman dan Islam. Dan satu hal yang kita perlu berhati-hati sungguh-sungguh. Ya kan? Kenapa? Kerana hal itu membabitkan rukun agama. Justru apabila runtuhnya rukun agamamu, maka runtuhlah agama pada dirimu. Gitu kan? Adapun tentang runtuh agama, Nabi sebut di dalam banyak hadis. Salah satunya hadis berkenaan dengan solat. Kan? Man tarakas solah. Bagaimana bunyinya? Bagaimana bunyinya? Lupa sudah. Wa man tarakaha, tingkat ujung saja. Faqad hadamad din. As-salatu imaluddin. Nah, itu hadisnya. Ya kan? Sembahyang itu tiang agama. Wa man tarakaha, sesiapa yang meninggalkannya, faqad hadamad din, maka dia meruntuhkan agama. Nah, berarti ada hadis terkait dengan meruntuhkan agama. Sisi amalan, gitu kan? Nah, sisi amalan itu solat. Nah, apabila kita kaitkan dengan sisi yang lebih luas, berarti runtuhnya iman, runtuhnya Islam, runtuhnya agama. Runtuhnya iman, runtuhnya agama. Runtuhnya ihsan, runtuhnya agama. Nah, itu maksudnya. Jadi justru sebagai orang yang beriman, kita perlu menjaga agama itu kan. Nah, beriman apa tidak menjaga agama? Lebih parah daripada itu, tidak mengamalkan agama. Nah, itu lebih parah kan. Nah, umat Islam mutakhir sekarang berada di posisi tidak mengamalkan agama, apalagi menjaga agama. Nah, itu sebagai
lambang-lambang kerosakan, bentuk-bentuk kerosakan yang sedang berlaku kepada umat. Mudah-mudahan Allah memelihara kita, ya, memberi kekuatan kepada kita untuk menegakkan agama pada diri kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi kita sambung lagi perbincangan kita terkait dengan memutuskan Islam dengan perkataan bantahan bersenda-senda, ya kan? Memutuskan Islam dengan perkataan, dengan i'tiqad, dengan berbantahan dan bersenda-senda. Nah, berarti kita sebut sudah pada hari yang lalu, musannif pada perbincangan ini menghimpunkan 4 perkara di situ. Ya, musannif menghimpunkan. Pada awalnya kita berbincang ada 5 jalur, ya, 5 jalur, 5 saluran. Saluran yang boleh membawa ya kebinasaan iman. Nah, 5 jalur itu pertama perbuatan, yang kedua perkataan, yang ketiga i'tiqad, yang keempat berbantahan, dan yang kelima bersenda. Disebut bersenda gurau. Nah, kan? Nah, ini tentang ini musannif berbincang berasingan paragrafnya. Ya, tentang perbuatan. Nah, adapun tentang 4 perkara bakinya, 1, 2, 3, 4. Musannif berbincang dalam satu dalam satu paragraf saja, gitu kan? Ya. Atau bincang sekali, Pak. Musannif bincang berasingan. Ya. Dan ini musannif bincang sekali. Ya. Bincang sekali, maksud sekali campur semua sekali, Pak. Ya. Campur semua sekali. Nah, ini musannif kita, ya, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari rahimahullah ta'ala. Nah, ada lagi kitab-kitab lain kalau kita rujuk. Misalnya Syekh Zainuddin Raniri, kan? Nah, dia mengasingkan i'tiqad. Ya, tentang i'tiqad ini diasingkan perbincangan. Nah, jadi boleh sebut saja sebagai maklumat, ya. Nah, kenapa para ulama lain mengasingkan tentang i'tiqad? Kerana i'tiqad ini, tentang i'tiqad, ya, lebih mencakup kerohanian. Ya. Maksud mencakup kerohanian di situ, pertama akal, kedua hati. Nah, lebih mencakup hal ini. Ya, nah itu disebutkan i'tiqad. Itu kita belajar sudah dalam tentang akidah, tentang iman, itu kan. Nah, yang disebutkan i'tiqad itu terkait dengan akal kita, terkait dengan hati kita, dan kemudian terkait juga dengan tingkah laku kita yang ketiga. Tingkah laku. Nah, kita katakan begitu. Ini pemahaman saja, ya. Jadi dia lebih kepada kerohanian. Kenapa? Ada 2 hal tentang kerohanian. Satu saja tentang tingkah laku. Nah, itu disebut lebih banyak tentang kerohanian. Kerana itu musannif mengasingkan. Tetapi ternyata Syekh Muhammad Arsyad menghimpunkan keempat-empat perkara, keempat-empat saluran yang boleh membawa kebinasaan iman ini dalam satu perbincangan. Okey? Okey, terus. Nah, jadi kita telah pun membincangkan sedikit tentang i'tiqad. Ya. Tentang i'tiqad sedikit saja, ada dua baris di atas itu terkait dengan qadim dan baharu. Terkait dengan perkara yang qadim dengan perkara yang baharu. Ya. Dan telah sepakat para ulama yang qadim itu Allah Subhanahu wa taala, dan apa-apa yang tersabit dengan zat Allah Subhanahu wa taala itu qadim.
Nah, jadi apa yang qadim? Yang qadim adalah zat Allah, yang qadim adalah sifat Allah, yang qadim adalah af'al Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu istilahnya. Kan? Nah, lain daripada itu, nah semuanya disebut sebagai baharu. Itu telah disepakati oleh ulama. Dasarnya adalah khaliq itu qadim, makhluk itu baharu. Nah, itu dasarnya. Ya. Dasarnya khaliq itu qadim. Khaliq ya. Khaliq berarti pencipta. Allah SWT, nah itu qadim. Ini dasar. Ya. Kemudian datang yang kedua makhluk. Nah, makhluk itu baharu. Kan? Qadim bagi Allah, zat, sifat dan af'alnya, baharu bagi makhluk. Okey. Justru apa-apa yang mencakup Allah Subhanahu wa taala, ya, sekalipun kita menerima penjelasan daripada tiga bahagian saja, zat, sifat dan af'al. Tentang Allah kita tidak menerima penjelasan yang macam-macam, betul kan? Kita menerima penjelasan daripada sisi zat, sisi sifat dan sisi af'al. Karena itulah yang mengenalkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa-apa yang mencakup zat, sifat dan af'al Allah SWT, kita simpulkan mencakup Allah Subhanahu wa taala, semuanya qadim. Ya, nah itu akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah. Semuanya qadim, tidak ada yang baru. Adapun yang baru itu sesuatu yang mencakup makhluk. Bolehkah? Boleh faham ayat? Faham Jul? Nah, sesuatu yang mencakup makhluk artinya sesuatu yang terkait langsung dengan makhluk. Nah, semuanya baru. Baru lawannya qadim. Ya. Qadim artinya sedia kala. Tidak ada permulaan, tidak ada kesudahan. Baru lawannya sedia kala itu tadi berarti ada permulaan, ada kesudahan. Permulaannya datang dari susur galur. Ya. Kesudahannya binasa. Nah, itu. Paham tak, Fas? Nah, itulah baru. Nah, timbul pertanyaan apabila berlaku kesepakatan begitu pada sisi ulama. Nah, timbullah isu, ya. Timbullah isu, roh qadimkah atau baru? Timbul isu itu. Itu yang kita bincang hari yang lalu, minggu lalu. Ya kan? Nah, ada pandangan pada sisi apa ya? Dalam akidah umat Islam, nah ada kelompok-kelompok yang mereka mengiktikadkan roh itu qadim. Nah, ada. Justru adalah kenapa para ulama membincangkan roh, mereka mengiktikadkan roh itu qadim. Nah, persoalan dasar kita sebut tadi sudah. Roh itu makhluk ataupun khaliq? Makhluk kan? Nah, jika roh itu makhluk, mana mungkin makhluk qadim? Faham tak? Nah, berarti sepakat para ulama ruh adalah makhluk. Nah, jika makhluk, dia bersifat dengan sifat baharu, betul? Nah, begitu Pak. Jadi apabila ada yang mengatakan ruh itu qadim, maka itu merupakan jenis-jenis bentuk-bentuk i'tiqad yang boleh menyebabkan jadi kafir. Faham tak? Nah, karena tidak ada yang qadim selain Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, contoh kita bincang sudah lepas. Apalagi yang telah kita bincang? Atau menafikan sifat Allah Ta'ala yang sabit baginya dengan ijma'. Ataupun kita menafikan sifat bagi Allah. Sama ada sifat wajibkah, sifat mustahilkah, sifat haruskah bagi Allah SWT. Ini kita menafikan. Ya. Isu menafi atau tidak sebenarnya datang daripada asyhadu an la ilaha illallah. Nah, bagi orang yang belajar, kita pun belajar ya. Yang kita perlu belajar itu. Telah kita sebutkan sudah. Orang yang mengucapkan la ilaha illallah, dia perlu faham. Jangan dia tahu ucap saja. Ucap saja tidak faham. Nah, di situ ada khilaf para ulama. Ada yang mengatakan sah, ada yang mengatakan tidak sah. Kan? Tidak sah. Tidak sah syahadah, tahu tak? Ya, apalagi kalau diukur dengan amaliyah. Diukur pada posisi amaliyah. Nah, orang yang mengucapkan dua kalimah syahadah tanpa dia memahami, tidak sahlah syahadahnya.
Sama saja seperti dia sembahyang 5 waktu. Dia sembahyang maghrib tadi, dia sembahyang maghrib. Dia tidak tahu bah rukunnya, syaratnya, sahnya, batalnya. Ini tidak sah bah salatnya. Itu sepakat para ulama. Kecuali kata mereka darurah. Nah, darurah apa? Baru masuk Islam enggak? Nah, itu darurahnya. Karena darurah terhenti di atas beberapa perkara saja. Baru masuk Islam, ya, atau dia tinggal sorang-sorang di dalam hutan rimba, Tarzan dia. Macam boleh cerita sudah, abangnya gorila, bantalnya ular sawah, ya kan? Nah, jadi dalam hutan dia sorang-sorang, maka dia tidak ada orang untuk belajar. Nah, itu darurahnya. Jadi secara mudah ya, secara mudah untuk dilihat, ada 2 darurah saja di sini. Satu baru masuk Islam dia, yang kedua dia tinggal di dalam hutan. Nah, lain-lain tidak ada darurah. Jika tidak tersabit dengan darurah, nah kemungkinan besar kita terkait dengan tidak sah. Syahadah kita tidak sah, tahukah? Nah, ini perkara penting. Nah, jadi Walid sebut, Walid tidak maksud berbincang itu ya. Nah, Walid sebut tadi, kita sebut asyhadu alla ilaha illallah. Ini kita sebut. Nah, apa yang Walid sebutkan tadi terkait nafi. Nah, inilah perkataan nafinya. La itu adalah nafi kan? Nah, kemudian keluar dari sana nafi zat, dan nafi isbat. Nah, keluar dari sana itu. Tapi dasarnya adalah nafi. Berarti ada yang dinafikan, ada yang diisbatkan. Pahamkah? Nah, berarti ada sifat yang dinafikan, ada sifat yang diisbatkan. Ada zat yang dinafikan, ada zat yang diisbatkan. Ada sifat yang dinafikan, ada sifat yang diisbatkan. Ya, ada af'al yang dinafikan, ada af'al yang diisbatkan. Paham tak? Nah, bermula dari sini, Pak. Asyhadu, aku bersaksi bahawa tiada. Nah, tiada itu nafi kan? Tiada, tidak. Nah, itu nafi. Ada 2 nafi di situ. Nah, sebut sudah. Satu namanya nafi zat. Nanti kita belajar. Nomor 2, nafi isbat. Nah, ini perlu paham. Siapapun kita. Ya, jangan kita bangga bahwa kita alim sudah tahu sudah. Tapi ini tidak tahu, tidak sah syahadahmu. Kecuali darurah saja. Kau baru masuk Islam, kalian tahu? No. Tarzan kah? Kalau Tarzan kau pakai cawat, bah. Kau baru masuk Islam ke Fas? Tidak kan? Tarzan kah? Nah, kalau Tarzan kau pun pakai cawat juga. Ya kan? Nah, atul. Kau baru masuk Islam kah? Tarzan kah? Nah, tidak juga kan? Mana aku tahu, aku tanya saja. Nah, jika tidak ada darurah itu, kau termasuk orang yang wajib memahami ini. Jika tidak, bagaimana kau beriktikad? Dalam keadaan kau tidak tahu bahawa Allah Subhanahu wa taala ya menafikan zat, menafikan isbat, yang mana dinafikan, yang mana dipegang. Paham enggak? Nah, ini jangan sombong-sombong ya. Kadang-kadang orang belajar pun sombong juga dia, Bang. Jangan dia seorang saja tahu. Yang tidak belajar lagi tidak tahu, kan? Okey. Jadi boleh sebut dulu ya. Ini maklumat dasar. Nanti kita cari sampai kita tahu. Okey? Nah, terkeluar perkataan di sana. Menafikan sifat Allah Subhanahu wa taala yang sabit baginya ijma', ya. Yang sabit baginya ijma'. Jadi boleh sebut surat tadi ada 2 ya. Satu zat satu disebut nafi zat, kita sebut sudah. Lagi satu disebut nafi isbat. Ya, kedua-duanya ini dilihat dari sifat. Ya, jadi para ulama menyimpulkan kedua-duanya dilihat dari sifat. Ya, dan sesungguhnya kita melihat Allah Subhanahu wa taala daripada sifat kan? Mana dari jalan lain mana kau mau lihat? Ya.
Dari jalan lain, jalan mana yang kau boleh mengenali Allah Subhanahu wa taala? Ya, pada dasarnya semua terkait dengan sifat. Itu termasuk pemerhatian, betul kan? Observation. Nah, kau lihat langit. Dari situ kau nampak di sana ada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sifatnya, Pak. Dia menjadikan. Termasuk sifat kan? Paham, Fas? Okey. Jadi kemudian disebut nafi zat, nafi isbat, ya. Nafi zat dengan isbat tu kemudian dirujukkan kepada satu istilah saja, lazimnya adalah sifat. Ini berarti ada sifat yang dinafi, ada sifat yang diisbat. Isbat maknanya apa, Mizi? Sebelum makna pegang itu boleh, tapi tidak menepati istilah, tahukah? Yang diguna pakai, yang diterima dan diguna pakai, itu maknanya isbat. Faham betul? Kau pun tidak ingat, wah, nasib baik si Mizi ini. Walaupun dia kadang-kadang hantu, tapi dia ingat bagus buat dia. Masa dia lupa masuk hantu, nah dia lupa. Jika hantu itu keluar, dia ingat dalam si Mizi. Itu bagusnya. Okey, Pak. Nah, paham ya? Nah, itu kita sebutkan. Jadi, tinggal di sana nanti sifat yang ternafi, sifat yang dinafikan oleh ijma' dan sifat yang diisbatkan oleh ijma'. Nah, nafi dengan isbat itu, ya, nafi dengan isbat itu, sifat yang dinafi, sifat yang diisbat itu, aku tulis ya, supaya kamu orang tidak keliru. Nah, sekarang kita tidak sebut lagi nafi zat, nafi isbat ya. Walaupun itu dasar, nafi zat, nafi isbat itu dasar saja. Nah, sekarang timbul perkataan sifat. Nah, dari sifat inilah kemudian keluar sifat nafi, sifat yang dinafi atau sifat yang diisbat. Isbat macam mana? ISBAT. Baru timbul tentang itu. Faham tak? Nah, ini dasar dia saja. Okey. Jadi kita contohkan sekarang ya. Sifat yang diisbat bagi Allah SWT didalilkan daripada Al-Quran, daripada hadis Nabi SAW. Ya. Sifat yang diisbatkan dulu. Ya. Sifat yang diisbat. Contohnya, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadis, qiyamuhu bin nafsih wahdaniyat. Itu adalah sifat yang diisbatkan. Ya. Dalilnya Al-Quran, dalilnya hadis Nabi SAW. Nah, kita tulis di itu sifat apa itu? Salbiah kan? Nah, sifat salbiah. Bukan nama orang ya. Nanti ada makcik salbiah dengar, dia terkejut pula kan. Sebut-sebut namanya. Batuk dia tengah makan. Nah, itu sifat salbiah. Itu sifat yang diisbatkan. Nah, lawan daripada salbiah itu nafi. Nah, lawan dari salbiah apa? Rantau. Aku tulis, bah. Kamu orang ni kalau aku tidak tulis nanti jam saja. Nah, kita tulis sifat salbiah. 1 qidam, 2 baqa. Nah, tulis aku ni. Kerja tulis saja aku. Nanti aku yang ingat, kamu orang yang tidak ingat. Mukhalafah, qiyamuh, dan kelima wahdaniyat. Nah, ini sifat salbiah yang diisbatkan. Perhati ya. Ini contoh saja. Nanti ada yang lain, sifat-sifat lain lagi, tahu tak? Nah, ini saja contoh. Dan apabila ada isbat, berarti ada nafi. Ada dakwat merah kah? Teruk. Nah, merah ini mustahab. Nah. Okey. Apabila ada sifat yang diisbatkan, apa makna isbat? Kurutan kau tidak tahu.
Apa? Apa? Kasih betul bahasa susunan ayatnya. Ada perkataan yang lebih cantik bahkan. Susun ayat cantik saja. Kasih tahu dia Mizi. Ya, isbat artinya diterima dan diguna pakai. Kau ini malukan orang perempuan saja. Okey. Nah, sekarang nafi tadi isbat, ya. Pada dasarnya kenapa disebut isbat, ya? Karena pada dasarnya tidak ada susunan begini, Pak. Ya. Pada dasarnya tidak ada susunan. Ini bid'ah ini, tahukah? Itu sebab Wahabi bilang belajar sifat 20 susunan tersusun begitu bid'ah bilangnya. Karena dia bilang tidak ada hadis yang menyebut qidam baqab. Ya betul, tapi Al-Quran menyebutnya pada ayat yang berbeza. Nabi SAW menyebutnya dalam hadis pada sisi-sisi yang berbeza. Para ulama mentakhrijkan dan menyusunnya begini, paham tak? Dan kemudian mereka menamakannya sifat salbiyah. Nah, itu hujah-hujah penting bagi kamu orang nanti berdepan dengan Wahabi-Wahabi ini, tahukah? Apakah tidak ada dalil tentang qidam? Banyak apa di dalam Al-Quran itu? Apakah tidak ada dalil tentang baqa? Banyak apa di dalam Al-Quran itu? Apakah tidak ada dalil tentang mukhalafah, tentang qiyamuhu, tentang wahdaniyat? Banyak apa di dalam Al-Quran itu? Apalagi hadis Nabi SAW. Nah, semua itu menjadi dalil yang ditakhrijkan oleh para ulama dan menyusunnya. Paham tak? Okey. Nanti apabila ini disepakati melalui ijma', ya, datanglah nafi. Ada isbat berarti ada nafinya. Berdasarkan kepada la yang kita ucapkan asyhadu alla. Nah, jadi nafinya apa? Nafinya nomor satu, nafinya sedia kala. Kan? Bagi Allah, ya, bagi Allah kita bercakap menafikan, bukan. Menafikan Allah itu ada awal. Ada awal, akhir. Faham tak? Nah, itu nafinya. Nah, datang sudah. Padam sikit, ya. Jadi nafinya apa? Nafinya nafi qidam. Qidam artinya apa? Nah, tiada permulaan, tiada kesudahan. Berarti nafinya ada permulaan dan kesudahan. Nah, itu nafinya. Faham tak? Nah, sama saja baqa. Baqa artinya binasa. Menafikan Allah SWT binasa. Faham tak? Nah, begitulah seterusnya. 3, 4, 5. Nah, menafikan Allah SWT binasa. Jadi kita tulis nafinya adalah binasa. Apa lagi? Mukhalafatul hawadis. Tidak berhajat kepada yang lain. Bukan, berbeza dengan yang lain. Nah, nafinya sama. Sama dengan makhluk. Yang lain itu adalah makhluk. Nah, begitu. Kan? Qiyamu binafsi, berdiri sendiri. Nafinya bergantung. Bergantung atau berhajat. Nah, macam makhluk kita kan berhajat kan? Nah, berhajat kepada bini yang laki, yang bini berhajat kepada isteri. Nah, begitu, Pak. Yang bini berhajat kepada laki. Kau ketawa saja, bini. Rotan kau. Okey. Nah, yang kelimanya wahdaniyat, esa, kan? Nah, kita nafinya adalah berbilang-bilang. Nah, contohnya. Nah, ini makna penafian ke atas apa yang diisbatkan. Faham tak? Nah, itu bentuknya. Maka ketika itu kau mengucapkan asyhadu alla ilaha. Aku bersaksi tiada ilah, tiada. Tiada itu pertama kau nafi dulu. Kau nafi ini, Pak. Ilah yang kau sebutkan itu kau nafikan. Illallah, kemudian kau sebut illallah, melainkan Allah. Nah, Allah yang kau sebut itu ini, Pak. Qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamu binafsi, wahdaniyah. Faham tak? Nah, begitu. Boleh nampak tak? Aku tulis lain, Pak. Supaya tidak keliru, ya. Kita sedang bercakap tentang ini kena tulis biru. Asyhadu alla ilaha
illallah. Nah, ini ucapan kita. Nah, tadi kita sebut sudah. Daripada la inilah keluarnya isbat, keluarnya nafi. Bukan nafi lagi, Pak. Keluarnya zat dan isbat. Ya. Kita tunjuk begitu supaya tidak keliru. Kemudian zat dengan isbat itu disebut sifat. Nah, kita bawa ke sini. Sifat itulah kemudian diisbat dan dinafikan. Nah, begitu. Okey? Nah, jadi perkataan la. Jadi kita ucapkan asyhadu, aku bersaksi an bahwasanya la ilaha, tidak ada ilah. Tidak ada ilah. Nah, kemudian ilah disebut dengan makna Tuhan. Ya. Tidak ada Tuhan. Kemudian kita sambung di situ bahawa yang disembah begitu, kan? Melainkan Allah. Maknanya yang kau nafikan itu artinya kau nafikan ini, bah. Ini kau nafikan, ini. Ya. Kemudian illallah melainkan Allah, ini kau isbatkan, bah. Fahamkah? Nah, itu. Jangan sampai kau asyhadu alla ilaha illallah kau tidak tahu apa, bah. Kau terjemah saja, tidak Tuhan yang disembah melainkan Allah. Nah, salah besar, bah, tahu tak? Kecuali darurah saja. Nah, sebab itu ada ulama mengatakan melainkan kita mengiktikadkan kita muallaf. Ada ulama yang bercakap begitu. Melainkan kita mengiktikadkan kita muallaf. Nah, kita baru masuk Islam kemarin, baru masuk Islam petang tadi. Nah, karena itu wajar saja kita tidak tahu. Faham enggak? Jelas ya? Kalau begitu jangan marah bahwa orang panggil kita makhluk. Orang Kedah panggil makhluk. Orang panggil kita muallaf, jangan marah. Nah, Walid tidak marah orang panggil Walid muallaf. Kau muallaf ke ya? Kan? Karena aku tidak tahu bah ini semua. Sekarang baru mendengar, oh begitu kan. Jelas ya? Nah, jadi apabila kau mengatakan dengan lidahmu, itu fizikal, betul? Itu fizikal bah lidah kita. Asyhadu alla. Nah, ada sudah di dalam qasadmu, di dalam rohaniahmu, dalam akal dan hatimu. La. Nah, la itu ini. Tahukah? Nah, boleh disatukan saja. La ilaha. Satukan. Ini. Illallah. Melainkan Allah. Kenapa? Karena Allah itu ini. Nah, itu isbatnya. Jelas ya? Nah, itu perbincangan terkait usuluddin ya. Nah, Walid cakap sudah. Apabila Walid mengajar tahqiq, nah Walid bawa usuluddin di dalamnya. Nah, sekarang perlu apa ya? Perlu kecekapan untuk menanggap. Perlu lebih sikit. Karena kita tidak punya masa yang banyak untuk meneliti hal-hal yang macam itu. Okey? Nah, terus. Jadi sambungan tadi itu. Atau menafikan sifat Allah Ta'ala yang sabit. Sabit itulah disebut isbat. Ya, perkataan asalnya adalah isbat. Kemudian disebut sabit. Yang sabit baginya dengan ijma'. Berarti para ulama menijma' itulah sifat bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah, jadi datang kita apa? Menafikan. Nah, contoh kita menafikan Allah itu qidam. Kita menafikan Allah itu baqa. Ya kan? Nah, sifat nafinya begitu. Ya. Kita menafikan. Nah, apabila kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu ada permulaan dan kesudahan, berarti kita menafikan qidam, kan? Nah, apabila kita menyebutkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala binasa, berarti kita menafikan baqa. Nah, itu maksudnya. Apabila kita mengatakan bahawa kita mengiktikadkan bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala sama saja dengan makhluk, nah itu berarti kita menafikan mukhalafah lil hawadith. Begitulah. Apabila kita mengiktikadkan bahawa Allah pun bergantung berhajat kepada sekalian makhluk atau bentuk manapun kita berbicara, bercakap, menunjukkan, mengatakan, menampakkan Allah bergantung dengan makhluk, nah ketika itu kita menafikan qiyamuhu bin nafsih. Nah, sebab itulah kenapa Ahlussunnah wal Jamaah menafikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berwajah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala bertangan, berkaki. Nah, para ulama menafikan. Karena yang namanya tangan, kaki pada kita makhluk seperti kita. Nah, dengan sendirinya kita akan meletakkan Allah seperti kita. Ini menafikan ini, Pak.
Allah sama dengan makhluk. Mana boleh begitu? Faham tak? Nah, penting ini. Nanti kau belajar-belajar di sana, kau jadi Wahabi. Oh, Tuhan ada wajah, ada rupa dia. Nah, ada rupa saja, di situ sudah menyamakan Allah dengan makhluk. Nah, kau menafikan. Padahal ini adalah sifat yang diijma'kan adalah mukhalafatul hawadis. Faham tak? Bersalahan Allah SWT dengan segala baharu. Nah, apabila kau mengatakan Allah berwajah seperti makhluk, sama ada kau mengatakan seperti makhluk atau tidak, berwajah saja. Faham tak? Berobjek saja. Nah, di situ menggambarkan Allah seperti makhluk. Kau sendiri yang meletakkan. Faham tak? Nah, itu. Nah, itulah yang berlaku di dalam Wahabi. Ya. Nah, kenapa Ahli Sunnah wal Jamaah kita menyanggah Wahabi itu antaranya? Jelas? Nah, jadi jangan ketika kita menafikan asyhadu alla, sisi lainnya kita menafikan yang ini bukan Tuhan, bah. Ya, yang sifat yang dinafikan ijma' ini bukan Tuhan, tidak layak bagi Tuhan. Illallah, melainkan Allah. Melainkan Allah lah Tuhan kita. Kenapa? Karena dia mempunyai sifat-sifat yang layak. Ya, ini isbat. Jelas ya? Nah, ulang. Jangan makmud, bah. Tanggap. Nah, cara untuk menguatkan tanggapan, sedikit tidur, sedikit makan, menanggung penderitaan kena marah. Apa lagi? Lagi satu apa? Nah, kurang bercakap, bah. Jangan banyak bercakap, bah. Kalau bercakap pun kurang, menyanyi lagi-lagi jangan, bah. Tahu tak? Nah, itu. Kecuali cakap dalam mimpi saja. Macam sila di dalam cakap dalam mimpi saja. Mana dia? Sakit. Nah, budak ni pun satu hal juga, bah. Ni bomo-bomo Melayu sedunia kena ambil action ni. Mau mengaji macam mana sakit-sakit? Bagi menikah lah. Bagi menikah. Aku tanya saja, bah. Kalau mau, duit aku kasih, bah. Nah, menikah duduk di sini, bah. Belum selesai mengajinya, kan? Yang lelaki belum selesai, yang bininya belum selesai, jadi dua-dua mengaji, bah. Aku tanggung saja. Dapat anak dan cucuku, aku tanggung juga bercucuku. Tahu tak? Ini atuk-atuk banyak ni, cikgu ada, Pak Haji ada. Kan susah. Okey. Atau menafikan sifat Allah SWT yang sabit. Yang sabit baginya, bagi Allah SWT dengan ijma'. Nah, ini adalah sabit ijma' sudah. Ya. Kenapa disebut sabit ijma'? Kerana ia adalah takhrij daripada para ulama, disepakati dan disusun begitu. Ya. Nah, itu disebut ijma'. Faham tak? Ijma' artinya apa, Tul? Itulah kau. Nah, Mimi tolong saya, Tul. Tidak tahu. Nah, itulah kau. Kau disuruh hafal dulu, kan? Nah, dalam kitab itu, dalam kitab Fathul Qarib, ya kan? Nah, itu dasar-dasar fiqh. Nah, kau mau belajar fiqh, mau alim fiqh, mau pandai fiqh, nah itu antara istilah-istilah yang kau perlu kuasai dulu. Nah, jika ijma' pun tidak tahu apa, nak pulang kabut bernajin nanti. Okey. Atau menafikan sifat Allah Subhanahu wa taala yang sabit baginya dengan ijma'. Nah, itu termasuk hal-hal yang boleh menyebabkan jadi kafir. Hal-hal yang boleh menyebabkan jadi batal Islam, putus Islam. Ya, putus Islam itu adalah istilah Al-Quran, ya. Wa may yartadid minkum an dinihi. Nah, surah Baqarah ayat 217. Betul kan? Allahu Akbar. Okey, terus kita. Kemudian apa lagi yang boleh memutuskan Islam kita dan kemudian menyebabkan kita jadi kafir, jadi murtad, jadi binasa iman dan Islam kita? Apa? Kemudian katanya,
Seperti, nah ini termasuk apa tadi? Termasuk menafikan sifat Allah SWT yang sabit baginya dengan ijma' ya. Seperti menafikan asal ai usul. Babit kan? Seperti menafikan asal ai usul. Ilmu ai bagi Allah Subhanahu wa taala. Babit? Seperti menafikan asal ai usul ilmu ai bagi Allah Subhanahu wa taala. Dhabit itu ya. Itu perkataan penting. Nah. Datang pula perkataan ini, kita terpaksa balik kepada usuluddin. Nah, kenapa disebutkan asal ai usul ilmu Allah SWT? Nah, musannif mau menyatakan kepada kita ya. Musannif mau menyatakan kepada kita, segala yang wujud dipanggil kainat di dalam bahasa Arab ya. Al-kainat. Ya, segala yang wujud yang kita sebagai manusia tahu atau tidak tahu. Ya, yang kita sebagai manusia tahu atau tidak tahu, semuanya berpunca dari ilmu Allah Subhanahu wa taala. Paham enggak itu? Tadi kita catat ya. Tadi kita tulis. Nah, kita tulis lagi. Kita tulis saja. Kita ada dua saja. Satu tentang Khalik. Nah, itu istilahnya Khalik. Dan yang keduanya tentang makhluk. Ya. Nah, tentang makhluk. Jawi ku tulis, Melayu pun ku tulis. Jawi untuk orang lama, Rumi untuk orang baru. Okey? Nah, Khalik makhluk. Ada dua ini saja. Nah, selain daripada Khalik, kita faham sudah, nah itu semuanya makhluk. Kan? Nah, jadi kenapa disebut makhluk? Kerana dicipta. Itu kita faham sudah ya. Jadi makhluk ini, kita bercakap tentang kita. Nah, kita di sini kan kita. Nah, apa saja yang kita tahu maupun kita tidak tahu daripada ciptaan Allah SWT. Kan? Jadi kita sebutkan di situ apa? Kita, kemudian sekalian yang diciptakan. Nah, sekalian diciptakan itu banyak ya. Ada yang kita tahu, ada yang kita tidak tahu. Kita sebut sudah di sini. Semuanya berpunca daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut asal ataupun usul. Artinya punca. Asal ataupun usul artinya punca. Punca wujudnya sekalian yang makhluk, wujudnya sekalian makhluk, punca wujudnya sekalian makhluk, sama ada kita tahu ataupun kita tidak tahu, kita kenal ataupun kita tidak kenal. Nah, semuanya dari ilmu Allah SWT. Ilmu itu sifat kan? Nah, semuanya dari sifat ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu perlu kita belajar itu dalam sifat ma'ani. Ilmu kan? Nah, Fas, kau sebutkan sifat ma'ani, Fas. Kamu dengar itu, boleh menikah ke tidak boleh menikah. Nah, aku sebut satu persatu. Kuat-kuat. Nah, jadi ada di situ ada ilmu kan? Nah, ada sifat yang namanya ilmu. Nah, ilmu pada struktur sifat itu dipanggil ma'ani. Kenapa dipanggil ma'ani? Karena ma'ani itu sifat af'alnya Allah SWT. Sifat af'alnya Allah. Ya, sifat perbuatan Allah SWT. Allah melakukan apapun dengan ilmunya. Faham kan? Nah, ini berarti sebelum datangnya perbuatan, ya, sebelum datangnya perbuatan ada ilmu dulu kan? Nah, ilmunya dulu. Ilmunya dulu. Kemudian dari ilmu ini datang perbuatan. Mizi bermain badminton. Nah, kerana dia ada ilmu badminton kan? Faham tak? Jika Mizi tidak ada ilmu badminton, dia tidak akan main badminton. Dia main lain. Tahu tak? Main orang kah? Apakah?
Apa itu kan? Nah. Boleh faham kah? Kan? Orang yang buat sawah padi kerana dia ada ilmu tentang sawah padi. Kalau sawah padi kau bagi dengan Walid, nah aku tambun tanah, lori ku ada, backhoe ku ada, korek tanah, aku tutup buat padang bola. Nah itu contoh. Faham tak? Nah Allah Subhanahu Wa Taala bersifat dengan ilmu. Nah kemudian perbuatannya apapun didasari ataupun berpunca daripada ilmunya yang sempurna. Faham tak? Nah itulah disebut usul, asal. Itu teks itu. Nah, Walid buka Usuluddin sekali ya. Jadi kamu orang perlu ada 2 kerja di kepala. Jangan satu kerja saja. Satu kerja melihat kepada tahqiq. Satu kerja melihat kepada Usuluddin. Ya, melihat kepada bagaimana untuk berpegang. Ya kan? Nah, ada 2 kerja di situ. Jadi sebab itu Walid bilang otak jangan makngut, Pak. Jadi macam mana untuk mencegah daripada makngut? Kurangkan tidur, kurangkan makan, jangan banyak cakap. Lagi satu, menanggung kena marah. Boleh betul. Nah, kena kasih jelas juga kan. Nanti kamu orang santau aku, kerana aku marah-marah, kamu orang santau aku. Ha? Sekarang ilmu santau boleh ambil di Facebook saja, kau tahu tak? Ha? Okey. Seperti menafikan asal ilmu Allah SWT. Nah, sekarang boleh kasih contoh ya. Kamu orang nampak sudah ya. Nah, hukum hudud tidak sesuai untuk dilaksanakan. Hukum hudud itu zalim. Hukum hudud itu ketinggalan zaman. Ya, hukum perintah-perintah tutup aurat ini ketinggalan zaman. Nah, ketika itu apa yang kau cuba lontarkan itu tadi sebenarnya menafikan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah, kemudian ilmu itu diterjemahkan dengan bijaksana, kau menafikan kebijaksanaan Allah SWT. Ilmu itu diterjemahkan dengan pandai, kau menafikan kepandaian Allah Subhanahu Wa Taala. Ilmu itu diterjemahkan dengan pengetahuan, kau menafikan pengetahuan Allah SWT. Sedar atau tidak sedar. Faham tak? Nah itu bah. Ya. Nah sebab itu nanti kita akan berjumpa dengan fatwa-fatwa orang yang mengatakan hukum Allah begini jadi kafir. Nah kenapa? Terkait dengan hal ini. Karena kau menafikan, kau menolak kan, asal ataupun usul ilmu bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Nah itu. Paham? Ada orang tanya Walid, macam mana dengan orang yang menolak poligami? Lelaki menikah lebih daripada satu. Nah kalau kau tolak atas faktor-faktor ekonomi, bukan kau menolak hukum Allah SWT, nah itu salah. Cuma mungkin kau nanti menderhaka suamimu, kau bergaduh saja kan. Kau lebam sini, suamimu lebam sini. Nah, mungkin itu saja. Tapi kau menafikan hukum poligami itu, berarti itu hukum Allah. Nah kau menafikan ilmu Allah SWT. Tahu kah? Nah, sebab itu jangan menafikan ilmu Allah, tidak boleh. Kalau kau mau menafikan, kau mau tolak, kau cari jalan alasan lain bang. Aku pun kau kasih makan Maggi saja bang. Macam mana kau mau menikah seorang lagi? Nah, alasan-alasan itu boleh diterima pakai. Faham kah? Nah, karena itu tidak sabit. Tidak sabit dengan hak Allah SWT yang namanya ilmu itu tadi. Faham kah? Nah, itu bincang tepi bang. Orang panggil PM tepi. Nah, jangan kau nafikan hukum Allah. Nah, boleh cerita sudah ya. Ada orang bergelar ustazah, tahu suami dia menikah seorang, dia mengamuk. Sampai-sampai boleh Allah Ta'ala malu dekat. Allah, Tuhan pun, apa dia cakap? Tuhan pun tidak betul. Itu contoh. Nampak kan? Okey. Dah faham sudah sekarang? Jadi yang kita tahu, yang kita tidak tahu. Apalagi yang kita tahu kan? Nah kita tahu bah, tutup aurat itu, menutup aurat itu adalah syariat Allah SWT bagi kaum wanita. Dalilnya dalam surah Maryam, dalilnya dalam surah Nur.
Misalnya kan, dan dalil umum dalam surah-surah yang lain. Itu merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita faham sudah itu. Nah, jangan kita nafikan. Faham tak? Nah, ketika kau menafikannya, mana mungkin begitu, bah? Jadi Tuhan kasih cipta kita cantik-cantik untuk apa? Aku kau tahukah, mukaku saja jerawat saja kau habis 300 satu bulan. Tiba-tiba mau tutup-tutup. Rugi wah itu bilangnya. Nah, ketika itu kau sedang menafikan asal ataupun usul ilmunya Allah SWT, bijaksananya Allah SWT memerintahkan para wanita untuk menutup auratnya. Kau faham tak itu? Nah, janganlah. Karena boleh menyebabkan kita jadi kafir. Tahu tak? Terus. Ada pertanyaan ke di situ? Nah, kalau ada pertanyaan silakan terus, bah. Jangan di apa? Sebab ini usuluddin ya, sesuatu yang kita himpun. Ini tahqiq, tapi kita membawa usuluddin supaya kita melihat sisi usuluddinnya dan sisi tahqiqnya. Nah, kalau ada pertanyaan terus, bah. Jangan disimpan-simpan. Mau buat kasam, buat apa? Ya, silakan. Dia ada keadaan-keadaan. Kita belum sampai kepada keadaan-keadaan lagi. Kan? Kita masih lagi di posisi-posisi maklumat dia. Ada keadaan yang menuntut kita mengucap 2 kalimah syahadah balik. Ada keadaan yang menuntut kita minta ampun pada Allah SWT. Nanti kita akan bincang keadaan-keadaan itu. Keadaan macam mana? Dasarnya sama saja. Dasarnya sama saja. Keadaan itu nanti yang membezakan. Begitu. Nah, sebagai contoh lah. Kalau dia bercakap dekat orang, ada orang lain yang mendengar. Tutup-tutup aurat ni budaya Arab, bukan ada kena mengenal ni semua, mengarut ni semua. Dia bercakap, ada orang lain dengar. Nah, ketika itu menuntut dia mengucap 2 kalimah syahadah. Menuntut dia perbetulkan balik pada orang-orang yang dia cakap tu. Sekiranya tak ada siapa yang dengar, dia seorang yang duk berasa macam tu, dia memadai dengan taubat saja. Contohnya itu sikit sebanyak lah. Jadi abang kata ada keadaan-keadaan dia. Clear nah? Okey. Kemudian katanya, atau habis sudah soalan tadi habis ya, tidak ada soalan ya. Nah, ada siapa berani menafikan ilmu Allah Subhanahu wa taala, adakah? Ada apa? Sedar atau tidak sedar, mereka menafikan ilmu Allah Subhanahu wa taala, ya. Ya, bagaimana mereka menafikan? Mereka merasakan akal mereka lebih hebat. Ya, mereka memikirkan tentang itu, tentang ini yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sebenarnya menafikan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ya, fahamkah? Nah, melainkan dia fikir-fikir, dia kembali kepada Allah SWT. Nah, itu betul. Tapi sekiranya dia fikir, kemudian dia menafikan, dia bercanggah dengan Allah SWT. Nah, itu artinya dia menafikan ilmunya Allah SWT. Faham, Jul? Nah, kita berdepan dengan orang yang begitu bermasalah, menafikan ilmu Allah SWT. Ya. Biar kita tidak tahu, kita diam. Jangan kita menafikan tidak tentu pasal, tahu tak? Okey. Seperti katanya atau menafikan ilmunya akan juz'iyat. Atau rentetan daripada hal yang sama juga ya. Menafikan ilmunya, menafikan ilmu Allah Subhanahu wa taala, menafikan ilmunya ay Allah Subhanahu wa taala akan juz'iyat. Nah, maksudnya adalah menjuzuk-juzukkan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud mudahnya. Ya. Disebut perkataan juz'iyat. Juz'iyat ini apa ya? Menjuzuk-juzukkan. Nah, Walid tahu, Walid faham, tapi mau guna istilah Melayunya apa ya? Membagi-bagikan, ya. Betul Bang Mizi. Menafikan ilmunya akan juz'iyat. Artinya mereka menafikan ilmu Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk juz'iyat. Begitu. Babit. Supaya kamu orang tidak keliru. Menafikan ilmu Allah SWT. Sifatnya sama saja tadi, tetapi mereka membagi-bagikan ilmu Allah SWT dalam bentuk juz'iyat. Macam mana? Ada perkara yang Allah tahu, ada perkara yang Allah tidak tahu. Seolahnya begitu. Ada perkara yang Allah bijak, ada perkara yang Allah tidak bijak. Seolahnya begitu. Itu juz'iyat namanya. Fahamkah? Nah, mungkin kalau kita dalam bentuk struktur, kita katakan ya, ini ilmu Allah Subhanahu wa taala, katakan. Nah, kesemuanya ilmu Allah SWT sempurna di sini. Tapi datang mereka menjuzukkan. Nah, Allah tahu bahagian ini,
bahagian ini Allah tahu, ya, pegang ini, bahagian ini Allah SWT tidak tahu. Seolahnya begitu. Faham kah? Nah, Walid pernah dengar tentang ini. Ada profesor dari university. Nah, ketika dia student melontarkan, dia bercakap tentang sistem perbankan, tahu kah? Dia bercakap tentang sistem perbankan. Nah, dia sendiri mengatakan tidak ada jalan lain. Kalau anda mengatakan riba itu salah, dia mengatakan tidak ada jalan lain. Bank ini boleh survive, boleh hidup, boleh berniaga melainkan dengan riba. Nah, boleh lupa sudah. Tapi nama profesor lupa sudah. Tapi Malaysia, dalam Malaysia, ini profesor sekular ini. Nah, dia tetap mempertahankan riba. Ya, ketika student melontarkan, bank Islam pun tetap riba, kerana berada di bawah konvensional. Bank negara adalah bank konvensional. Nah, itu kamu orang tidak faham, tapi sekurang-kurangnya kamu tahu sudah bank-bank kita mengamalkan riba semuanya. Kan? Okey. Riba adalah sesuatu yang ditegah oleh Allah SWT. Ya. Setara manapun, seburuk manapun, lemah macam manapun, kau jangan ambil riba. Allah menegahnya. Riba dan rasuah. Dua hal yang Allah SWT sangat menegah. Ya kan? Nah, tiba-tiba dia bangun mempertahankan kerana dia panel bank, panel syariah bank mana walaupun tidak tahu kan. Nah, dia pertahankan kan? Dengan mengatakan bahwa ini. Okey. Ketika dia mempertahankan riba, dia mengeluarkan kenyataan. Langsung tidak langsung dia mengatakan, dia tidak menyebut Tuhan, dia tidak menyebut Allah, tapi dia mengandaikan mungkin Allah ketika turunnya ayat riba itu, jadi seolah-olah macam Allah tidak tahu bahawa keadaan alam akan jadi begini, tahu tak? Ya, keadaan, kita kata jangan kata keadaan alam, kita kata keadaan negara kita. Seolah-olah Allah tidak tahu keadaan negara kita akan jadi begini. Jadi turunnya ayat tentang riba itu sesuai pada zaman dulu, 1400 tahun dulu. Berarti ketika baginda Rasulullah SAW ada, dan selepas beberapa tahun baginda Nabi SAW, seolah-olahnya begitu. Sekarang tidak sesuai lagi ayat tentang riba itu untuk dibacakan, untuk dirujuk, untuk nah dia bercakap tentang itu. Faham kan? Jadi kewajarannya apa? Jika dia bercakap tentang ayat tentang riba itu tidak boleh dipakai, riba itu satu hal yang kita perlu kompromi dan sebagainya, sedangkan Allah menolak menegaknya. Nah, ketika itu dia sebenarnya menjuzukkan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Faham kah? Nah, ada bagian tertentu saja kita boleh pakai. Bagian ini tidak boleh pakai, bagian itu boleh pakai, bagian ini boleh pakai. Apa mungkin begitukah ilmu Allah Subhanahu wa taala? Faham kah? Nah, jadi kita jawab sudah tidak mungkin. Kenapa? Nah, kita bercakap sudah kan, asyhadu alla ilaha. Dalamnya ada nafi zat, ada nafi isbat. Tidak mungkin zat Allah Subhanahu wa taala itu lemah ilmunya. Itu kan? Nah, itu dalam nafi-nafi yang lain. Ya, tidak mungkin zat Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika lemah kita tidak terima dia sebagai Tuhan, bagi kita nafi. Dan yang kita terima sebagai Tuhan adalah Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita terima? Karena zatnya sempurna, sifatnya sempurna. Antara sifat yang sempurna itu adalah ilmunya. Gitu kan? Jadi jangan. Ya. Jangan menafikan, jangan kita menjuzukkan ilmu Allah. Ilmu Allah SWT dalam satu keadaan saja sempurna. Yang bodoh itu kita, yang jahil itu kita, yang bodoh itu kita, yang kebingungan itu kita, yang tidak sampai akal itu kita, yang lemah akal itu kita. Bukan Allah Subhanahu wa taala. Maha suci Allah Subhanahu wa taala daripada kelemahan apapun. Nah, sebab itu kita di penghujungnya subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, karena dia Tuhan yang maha sempurna. Alhamdulillah, karena dia yang memberikan nikmat agama kepada kita. Allahu akbar, karena kita tidak menerima lain-lain menjadi Tuhan kita melainkan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, begitu Tidak sia-sia saja. Subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar, kita sia-sia saja. Mulut begitu, tapi hati kita, akidah kita, iman kita menafikan. Jelas ya?
Ada pertanyaan ke di situ? Silakan. Yes. Saya dia dalam hal ini ada yang sifatnya peribadi. Saya secara peribadi, saya tak tahulah JAKIM kah, Jawatan Kuasa Fatwa kah, itu dia punya hal lah. Tapi saya punya secara peribadi, saya tetap mengatakan tetap riba. Sebab dia main daripada punca riba. Macam mana dia nak jadi Islam di situ? Cuma adalah pendekatan-pendekatan mereka tu, hujah-hujah mereka berpegang dengan kaedah usul fiqh. Antara lainnya ialah jika semua tak Islam pun ada sikit hak Islam tu, kita ambil yang sikit tu. Jadi mereka mengandaikan bahawa kita ada bank Islam, ada sistem Islam. Itu adalah sikit daripada Islam. Jadi kita terima lah yang tu. Dengan hujah lain mengatakan kalau tak terima semua pun jangan buang semua. Jadi itu kaedah usul fiqh. Kan? Yang diguna pakai lah, yang diguna pakai sekarang lah. Tapi saya secara peribadi saya tetap kata ada riba. Tak ada riba macam mana? Kan? Kita faham lagu ni lah. Di sini satu tasik besar. Keruh airnya, okey? Keruh. Kemudian daripada tasik ni mengalirlah sungai. Okey? Mengalirlah sungai. Apa mungkin kita katakan kita duduk tani? Apa mungkin dia mengalir kembali ke sungai ni di jernih? Asas kita berfikir kan? Tasik yang besar ni yang menakung air ni keruh. Jadi dia keluar tu apa mungkin dia keluar jernih? Kecuali ada sistem penapisan di situ lah. Dengan jadi inilah isu yang terkait dengan ni, dengan sistem keuangan kita. Tapi bila benda ni sampai ke peringkat negara, sampai ke peringkat kebangsaan, kita kata peringkat kebangsaan, maka mereka yang ada di peringkat kebangsaan itu makan gaji belaka. Jadi dia akan ikutlah, kami mau macam ni, dia akan ikut kami mau lah. Baik tu Imam Ghazali pesan ulama, dia jangan pandang ke pemerintah, biar pemerintah pandang ulama. Bila ulama pandang ke pemerintah akan mengkhianati, ulama akan mengkhianati ilmunya. Nah ini yang terjadi. Jadi boleh belaka. Saya bukanlah tak terima asas mengatakan kalau semua semua ni tak Islam, tapi ada sikit, ada satu bahagian ni yang Islam, so kita terima lah. Saya bukan tak terima benda ni, saya terima kan? Tapi menafikan bahawa bank-bank kita terlibat dengan riba, itu saya tak boleh terima. Itu je kan? Pribadilah. Jadi saya bukanlah mewakili siapa-siapa. Kalau mewakili JAKIM, tentu JAKIM terima, saya tak terima. Kan? Itu. Iya. Di situlah Al-Qardawi, fatwa Al-Qardawi, kalau kita ambil fatwa terdekatnya Al-Qardawi lah, baru meninggal dunia, mudah-mudahan Allah merahmatinya. Itu antara fatwa terdekat. Sedangkan fatwa sebelum-sebelumnya dah wujud dah ada. Kita boleh ambil dalam keadaan negara kita semua riba belaka. Betul lah. Mana benda yang tak riba kita? Kalau dah sistem keuangan tu semuanya riba, bank negara semuanya riba, berarti kita terpalit dengan riba. Kita boleh ambil sekadar keperluan. Nah itu fatwa dia, berdasarkan sumber-sumber dia lah kan. Darurat lah, kita boleh ambil sekadar keperluan. Dan sekadar keperluan tu kita perlu faham lah. Jangan kita terak dia pula, orang Kedah terterak lah kan. Dah. Contoh makan kenyang dah, nak makan tu pula, nak makan ni pula. Itu dia bukan keperluan dah. Begitulah. Jadi nak berhati-hati dengan mengambil sekadar keperluan, itu satu hal yang sangat payah. Berarti kita terdedah.
Kan? Kita sangat terdedah kepada persekitaran kita dalam hal kewangan ni dengan riba. Sangat terdedah. Itu saja. Wallahualam, mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Sebab kita bukan redha, kita bukan rela. Kan? Tapi kita nak buat macam mana? Kita makhluk kecil di tengah-tengah makhluk besar. Itu. Yes. Sama aja. Dia punya konsep dia. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa illam yastati' fa bi lisan, fa illam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Selemah-lemah iman adalah kita rasa tak redha dengan benda tu. Kita rasa tak redha dengan maksiat. Itu selemah-lemah yang kita ada. Dan itulah posisi kita sekarang pun. Kita boleh buat apa? Karaoke tang tu menari dengan indun dengan apa? Kita tak boleh buat apa? Cari masalah. Kita pergi kacau lepas. Ni dia kami lesen nak. Nak kata apa? Itu keadaan kita lah. Tetapi sekurang-kurangnya kita ada juga tak ada redha tu berbanding dengan redha dengan riba kah, dengan maksiat kah, dengan apa kita redha ke semua. Nah, itu lebih bahaya. Kan? Tu je. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kekuatan kepada kita lah. Jaga cakap mana kita mampu jaga. Kan? Allahu'alam. Terus kita. Clear Haji? Okey, selesai sudah ya. Menafikan atau menafikan ilmunya akan juz'iyat. Selesai sudah itu. Faham sudah ya? Mau faham dah? Okey, siapa yang tidak faham? Ada? Kau faham dan tahu? Nah, jadi jangan kita menafikan ilmu atau jangan kita menjuzukkan ilmu Allah ya. Kita berkesimpulan sudah, ilmu Allah maha sempurna. Cukup tak? Ya. Maha sempurna berarti tidak ada kekurangan di sana. Apapun tentang apapun. Jelas betul? Nah, Allah menyuruhmu menutup aurat dengan ilmunya, bah. Dia tahu, bah, kalau buka apa jadi. Tahu apa jadi kalau buka aurat? Apa jadi? Cakap bah. Nah, berdosa itu implikasinya. Implikasinya ya berdosa. Nah, sebelum sampai kepada berdosa itu apa? Apa jadi? Jadi Tarzan. Menari-nari. Siapa suruh menari? Oh, jadi kalau buka aurat kena menari begitu. Jadi kau merapu saja, Nah, ketika kau membukakan auratmu, ya, pertama sekali syaitan seronok, iblis seronok dia. Dan apabila iblis itu berseronok, Allah Subhanahu wa taala murka. Memangnya Allah murka kepada iblis, ya. Dan Allah akan murka kepada siapa walimu. Jika kau ada ayah, ayahmu akan dimurkai oleh Allah. Ada ibu-ibumu akan dimurkai oleh Allah. Ada abang-abangmu akan dimurkai oleh Allah. Khususnya dalam fuqaha membahagikan yang lelaki. Tahukah? Semua dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekarang kau jauh daripada ayahmu, kau berada dengan walid di sini, gurumu. Nah, aku yang kena murka dengan Allah Subhanahu wa taala, tahukah? Nah, kerana itu aku siap-siap lastik, siap-siap. Ada siapa yang membuka auratnya, aku lastik saja. Ingat ya. Dan kita di pondok ini, aku tidak peduli bahawa kau tua kah, kau muda kah, sekiranya auratmu terbuka, kau tidak faham, aku akan maki, aku marah, tahu kan? Ini aku tidak peduli, aku cakap keluar sudah. Jadi pastikan aurat terjaga. Aurat dengan makna yang jelas adalah tidak nampak susuk tubuhmu. Nah itu. Kalau nampak pahamu, nampak punggungmu, sekalipun dia terbalut dengan seluar, dengan apa, nah itu tetap aurat. Bukan budaya kita. Ya, nah sebab itu budaya kita di pondok perlu berjubah dia. Ketika dia mau pakai seluar ketat, macam mana ketat itu terserah dia. Tapi di dalamnya, nah di luar kau tercover dengan jubah atau baju kurung, tahu tak? Nah itu Walid ingatkan ya. Walid ada record sudah. Siapa. Nah, Walid cakap sekali, dua kali, dan kali ketiga sekiranya tidak dengar, aku buang, aku tidak peduli. Siapapun.
Wali tidak mau jadi budaya di pondok kita sesuatu yang menyalahi syarak kan. Pada hakikatnya menyalahi syarak, jika tidak menyalahi syarak kita pun tidak apa, tahu tak? Nah, kerana menyalahi syarak. Apalagi kita ada yang akan turutnya, akan ikut, yang sedang tengok kita begitu begini. Nah, nanti jadi teladan saja. Nah, Walid akan baca kitab tentang, Walid tidak kesempatan sebenarnya. Fiqh aurat. Nah, itu orang lelaki pun kena mengaji juga. Itu jadi bapa tidak tahu aurat anak macam mana. Okey. Terus. Atau mengisbatkan, perkataan isbat keluar semula. Atau mengisbatkan sifat yang dinafikan daripadanya ijma', ataupun kita mengisbatkan. Apa makna mengisbatkan, Fas? Nah, kau menerima dan kau mengguna pakai sifat yang dinafikan daripadanya ijma'. Sifat yang ijma' tolak, dinafikan ay ditolak. Kan? Sebagai contoh para ulama kita antara lain menafikan sifat la ta'khuzuhu sinatun wala naum. Menafikan bagi Allah Subhanahu wa taala itu lemah dan lalai. Faham tak? Nah, sepakat sudah bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak ada kelemahan, tidak ada kelalaian. Ya, berdasarkan kepada dalil itu Allah SWT tidak ada kelemahan, tidak ada kelalaian. Nah, itu berarti ternafi sudah sifat itu. Nah, kau ambil sifat itu. Allah pun ada kelemahannya. Allah pun ada kelalaiannya. Misalnya. Nah, kau jadi kafir. Batal imanmu, batal Islam. Jelas ya? Adakah orang bercakap begitu? Kenapa tidak ada? Orang politik, nah, jadi mainan saja itu. Ya kan? Siapa? Siapa yang pernah bercakap Tuhan pun tersilap, Tuhan pun ada salah? Itu orang politik. Allah, ya Allah. Na'udzubillah. Mudah-mudahan dengan berlaku kepada kita. Nah, itulah maksudnya. Atau mengisbatkan ay menerima dan mengguna pakai sifat yang dinafikan daripadanya ijma'. Sifat-sifat yang sepakat para ulama menolaknya. Menafikan ay menolak. Babitkan di situ. Dinafikan ay ditolak oleh kesepakatan para ulama. Nah, contoh lebih-lebih lagi sifat yang kita senaraikan 20 sifat itu ya. Nah, ada yang sifat lawannya itu adalah sifat nafi. Sifat yang perlu ditolak. Nah, contoh Allah Subhanahu wa taala baqa. Nah, itu sifatnya. Itu isbatnya. Kau jangan mengatakan Allah Subhanahu wa taala pun binasa. Nah, ketika itu kau memakai apa yang telah dinafikan. Kau menerima dan memakai apa yang telah dinafikan. Faham tak? Nah, itulah puncanya perlu belajar usuluddin. Usuluddin nanti mengajar kita apa sifat yang diijma', apa sifat yang dinafi. Bagaimana mau berpegang dengan sifat yang diijma'kan, bagaimana mau menolak sifat yang telah dinafikan. Semua itu diajar dalam usuluddin. Oleh kerana tidak belajar, tidak peduli, tidak tahu, tidak ambil tahu. Nah, akhirnya kita kebingungan saja dengar, apa? Padahal itulah perlu pengetahuan yang perlu ada ketika kita mukallaf. Okey. Terus, mau berhenti sudah. Nah, musannif mendatangkan contoh katanya terkait mengisbatkan sifat yang dinafikan daripadanya ijma'. Katanya seperti warna dan berhubung. Buang perkataan dan. Nah, ini kita perbaiki. Warna berhubung dengan alam. Warna, ini sifat ini tidak dibincang, hal ini tidak dibincangkan di dalam apa ya, di dalam sifat ketuhanan. Hal ini dibincangkan di dalam filsafat akidah. Ya. Nah, istilah filsafat itu kalau ada Abang Daniel kita, nah dia sangat syok, Abang. Karena itu istilah Indonesia, filsafat. Kalau kita falsafat akidah, ya, dalam falsafah akidah. Okey, tiga ya. Warna dan buang satu dan ya. Warna dan itu buang. Warna berhubung dengan alam dan bercerai daripadanya. Nah, isu ini adalah isu falsafah, oleh sebut sudah tadi. Ya.
terkhusus falsafah akidah. Ketika para ulama mau membangunkan metod ataupun kaedah perbincangan akidah, nah mereka mendatangkan falsafahnya. Ya, nah salah satu falsafahnya ini apa? Warna berhubung dengan alam. Nah menurut kita ya, warna itu berhubung dengan alam, berarti warna itu lain, alam itu lain, atau warna dan alam itu satu. Nah, ini falsafah ya. Tidak wajar untuk kita berbincang, tapi oleh karena musannif mendatangkannya, kita bercakap saja. Nah, menurut kau, mungkin kau tidak pernah fikiran tahu. Warna dan alam, apakah terpisah keduanya atau bersatu keduanya? Nah, kau punya pikir. Warna dan alam. Nah, kau keluar saja, lihat daun hijau kan? Nah, kau keluar saja, kau lihat apa yang namanya alam, ada warnanya tersendiri, betul kan? Ada hitam, ada merah, ada hijau, ada kuning, ada macam-macam warnanya, Pak. Nah, persoalannya sekarang, ini falsafah ya. Persoalannya sekarang, apakah warna dengan alam itu satu, bersatu, kesatuan, ataupun hal yang berbeza? Nah, Wali tidak mau pikir, bah. Kamu orang pikir, aku tidak mau, bah. Ini falsafah. Ya, kan? Tetapi namanya ilmu, namanya falsafah, namanya ilmu, para ulama menjadikan inilah dasar kepada berfikir. Paham kan? Nah, sama saja. Falsafah ini kemudian dibawa untuk berfikir ketuhanan. Sama saja, Pak. Jelaskah? Nah, berarti ada jawabannya di situ. Nah, kamu orang mau tahukah jawabannya? Ha? Warna dengan alam, mau tahukah jawabannya? Untuk apa kau mau tahu? Ha? Untuk melihat nanti mau belajar falsafah ketuhanan. Mungkin begitu ujarnya kan? Nah, falsafah ketuhanan datang dengan bentuknya sudah, ilmunya sudah, disiplinnya sudah, tidak perlu ini lagi, Pak. Betul kan? Nah, melainkan kau satu orang yang khusus untuk memahami usuluddin dari awal sampai habis. Nah, ketika itu kau belajar falsafahnya, itu baru betul. Setakat satu ayat ini kau mau buat apa? Contoh, ya kan? Nah, itu sebagai motivasi. Kalau kamu orang cenderung kepada ilmu usuluddin, nah pastikan sampai bermula dari falsafahnya kau belajar, Pak. Kan? Falsafahnya akidah. Kemudian baru kau pergi kepada tauhid, kemudian kau pergi kepada usuluddin, kemudian kau pergi kepada tahqiq. Kan? Dengan hujah-hujah dan sebagainya, betul. Ya, kerana falsafah adalah punca kepada berfikir, betul. Nah, begitu. Kan? Nah, yang menafikan falsafah Wahabi saja. Jadi Wahabi dia menafikan fikir. Jadi sebab itu dia tidak takwil. Ayat Al-Quran mereka tidak takwil. Hadis-hadis katanya mereka tidak takwil. Tidak takwil pada satu keadaan, tapi banyak keadaan mereka sendiri mentakwilkan. Bohong saja, Pak. Nah, itu kerjanya Wahabi, tahu tak? Nah. Dulu tidak boleh bid'ah, Pak. Sekarang boleh. Maulid Rasul. Maulid Rasul itu bid'ah. Tidak, Nabi tidak pernah buat, sahabat. Nah, hancur sudah satu Malaysia ini, mereka membid'ahkan. Tiba-tiba kali ini, tahun ini, nah, mereka merayakan bid'ah. Merayakan Maulid Rasul, menjemput semua. Nah, orang tanya, kenapa dulu bid'ah sekarang? Kita pun ahli sunnah wal jamaah juga. Nah, kebodohan apa? Bukan mereka bodoh, kita yang bodoh. Ya, umat yang bodoh mengikut mereka. Mereka itu ada kepentingan politik pada situ, tahukah? Yang mau pilihan raya sudah. Apa yang tidak boleh mereka bolehkan, Pak. Mungkin sedikit lagi mabuk tua pun boleh. Ya. Itu keadaan, tahukah? Nah, okey. Nah, balik kepada kita. Jadi isu yang dikemukakan di sini tentang apa ya? Tentang mengisbatkan sifat yang dinafikan dengan ijma'. Ijma' menafikan sifat itu. Kita mau menerima dan menggunakan pakai sifat itu. Ya? Nah, musannif mendatangkan contohnya. Warna berhubung dengan alam dan bercerai daripadanya. Warna apakah berhubung dengan alam berarti satu kesatuan dan bercerai daripadanya atau terpisah. Jadi kamu orang fikir macam mana? Mau tahu jawapannya kah?
Kalau kau pikir pun tidak, macam mana kau mau tahu jawapan buat apa? Nah, sekarang kau terfikir atau tidak? Apakah alam itu, apakah warna itu satu alam? Ya kan? Apakah warna itu yalah macam disebutkan tadi kan? Apakah alam dan warna itu satu kesatuan ataupun bercerai, berpisah? Berarti alam itu satu hal, warna itu satu hal. Wah, ini tuh falsafah ini kalau kau mau fikir pecah kepala tahu tak? Nah, para ulama mengatakan, ya, ini terkait dengan ini ya, terkait dengan hal ini, falsafah. Warna satu hal dan alam satu hal. Allah boleh saja mendatangkan alam tanpa warna. Dengan faham tak? Allah boleh saja mendatangkan alam ini tanpa warna. Dasarnya adalah wa'allama Adamal asma'a kullaha. Allah mengajarkan kepada Nabi Adam, bapa segala manusia, manusia yang pertama itu, asma'a kullaha, nama segala sesuatu. Apa maksud nama segala sesuatu? Nah, Allah memberitahu Nabi Adam, itu apa, ini apa, itu apa, ini apa. Nah, itu nama segala sesuatu. Yang itu apa? Daun. Yang itu pun daun. Yang itu pun daun. Nah, jadi untuk Allah Subhanahu wa taala memberi pengetahuan kepada Nabi Allah Adam alaihissalam, maka Allah mendatangkan warna kepada daun itu hijau. Paham enggak? Warna kepada batang kayu itu, batang kayu warna apa? Hah? Coklat. Allah mendatangkan warna kepada batang kelapa itu kuning. Nah, semua itu tujuannya wa'allama Adamal asma'a kullaha. Karena Allah mau mengajarkan kepada Nabi Adam alaihissalam. Sebagian ulama berpendapat, sebelum Allah mengajarkan kepada Nabi Adam asma'a kullaha, semuanya satu warna saja. Dalam seperti satu warna yang kita sebutkan, bukan warna, berarti tidak boleh sebut warna kan? Semuanya dalam keadaan aslinya, ya, yang tidak berwarna. Macam mana mau paham tidak berwarna? Kita datang-datang tahu warna saja sudah. Betul kan? Nah, dalam keadaan aslinya tidak berwarna. Macam mana? Aku pun tidak tahu, Pak. Yang maha tahu itu siapa? Allah Subhanahu wa taala. Bolehkah? Paham tak? Nah, mata kau hitam, mata Walid biru-biru, kalau pepel sikit mata Walid. Kan? Mau tukar jadi orang putih kah? Apakah? Jadi kita nanti apa ya? Kita nanti attract ya. Kita nanti ditarik dengan warna, betul kan? Paham tak? Kita tertarik dengan warna. Berarti warna itu bukan ialah sebagai contoh ya. Daun. Yang menarik kita bukan daun kan? Yang menarik kita adalah warna pada daun. Nah, begitu Pak. Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam semesta ini. Nah, sampai-sampai orang perempuan cukup syok dengan pink. Pink lady, siapa? Sekarang istilah pink lady itu di Amerika jolokan kepada ayam-ayam yang banyak di sana. Ayam itu. Ayam maksud itu, tahu tak? Nah, dia panggil pink lady. Nah, dia orang ada apa ya? Boleh pun tengok dalam Facebook saja baca. Dia ada satu quote. Quote itu untuk melanggan perempuan-perempuan maksud ini. Nah, dia ada quote-nya. Salah satu quote-nya adalah pink lady. Nah, kita di sini sedang promote pink lady juga. Ngancok saja promote pink lady. Nah, kadang-kadang kita terpengaruh saja dengan budaya orang ya. Kenapa kita tidak mau budaya kita? Kenapa kita tidak mau mengikut budaya langsung tidak langsung yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ini kan? Nah, siapa contoh budaya? Wanita Tarimah. Kamu orang dengar sudah semua. Nah, wanita Tarimah adalah contoh. Ya, mereka membawa budaya yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadilah wanita Tarim. Sekurang-kurangnya kan, untuk menunjukkan contoh. Jangan kau jadi wanita Saudi. Tahu kau wanita Saudi? Nah, dia datang keluar ini dengan jubah, dengan abayanya, dengan matanya tertutup.
Dia pulang rumah, dia pakai seluar pendek saja. Keluar di dalam. Bukan pulang rumah, Pak. Dia keluar daripada tanah haram, Makkahul Mukarramah, Madinatul Munawwarah. Nah, dia merapu sudah. Pakai seluar pendek saja. Minum arak lagi, tahu nggak? Nah. Jadi itu pakaiannya budaya. Paham nggak? Nah, kita bukan budaya. Itu syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi aku bebel-bebel saja, ha. Terus kita mau habis sudah nih. Nah, jadi jawabannya warna dan alam itu sebenarnya bercerai keduanya. Ya. Artinya apa? Artinya alam itu adalah satu bahagian dan warna adalah satu bahagian yang lain. Dan Allah Subhanahu wa taala menyatukan warna dan alam itu supaya mengajarkan kepada baginda Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, begitu saja. Ya. Atau mendustakan Nabi atau malaikat dan meringan-ringankan keduanya. Nah, itu kita sambung nanti. Ya, setakat berhubung dengan alam dan bercerai keduanya. Nah, itu adalah fakta-fakta falsafah, tapi lebih yang Walid sebutkan tadi, Pak. Ya, jangan kita mengisbatkan sifat yang dinafikan dengan ijma' langsung maupun tidak langsung. Nah, ini membawa kita kepada binasa iman dan Islam kita, ya. Nah, nanti kita sambung atau mendustakan Nabi atau malaikat. Wallahu a'lamu bisawabihi atau kama qala. Nah, ada pertanyaan kah? Tidak. Tengok mereka punya topik kitab, Masya Allah. Tapi bagus supaya nanti mengajar balik, ya. Okey, tiada soalan, ya? Tiada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim.